Creo que algunos ya estaban cansados de ver tanto teclado de 60% en el canal. Y es que en lo personal me gusta lo compacto y sencillo de ellos. Y es por lo mismo que los recomiendo tanto. Sé que muchos no están dispuestos al compromiso de pasarse a algo más pequeño por la necesidad de utilizar esas teclas de función y las teclas de navegación. Pero ¿qué tal si les dijera que existe una distribución interesante con la cual no pierdes esas teclas y que además se encuentra en un formato compacto? No estamos hablando de un teclado TKL, estamos hablando de un teclado de 75%. Con ustedes el ACO 3084, un teclado muy pedido por todos ustedes y finalmente se encuentra delante de nosotros. Es un teclado de 84 teclas, tiene Bluetooth, interruptores Cherry MX y una distribución para aquellos que tengan miedo a perder esas teclas. Vamos a comenzar con este video. Siempre me gusta comenzar con el precio. Nos permite tener una buena referencia desde el inicio. Cuesta $108 estadounidenses para el día que haya subido este video. Ya en un rango de precios de los $100, donde la competencia comienza a ser un poquillo más dura. Estará disponible en la página de Banggood.com. Dejaré el enlace en la descripción de este video por si a alguien le interesa adquirirlo. También junto al enlace le va a acompañar un cupón de descuento para que lo puedan conseguir un poquito más barato. Quiero decir que aunque este teclado haya sido regalado para hacer este revisado, lo que están a punto de presenciar es mi opinión totalmente honesta de este producto. Dicho todo esto, vamos a comenzar con su desempaquetado. En especial, la versión que tenemos en nuestras manos será la 3084 Silent, llamada así por su temática de colores. Viene una caja que se ve muy elegante, de una foto del producto y su modelo en la parte frontal. En su parte superior encontramos información del producto en chino, acompañada del interruptor que trae la unidad. En este caso tenemos los Cherry Browns. En su parte trasera tenemos características o especificaciones rápidas del producto. Y finalmente en su parte inferior un poco de publicidad de la marca. Deslizamos esta caja para revelar otra caja la cual se va a encontrar el producto. La abrimos y lo primero que vamos a encontrar es el teclado. Viene en su parte superior con una cubierta plástica. La función de ella, aparte de proteger el teclado en el envío, es de actuar como protector de polvo cuando no estemos utilizando el teclado. Debajo de él se encontrará el teclado en una bolsa de tipo espuma. De primeras impresiones es un poco más ligero de lo que me esperaba, pero las teclas se sienten de maravilla. Los colores me gustan y asemejan a los teclados retro. Lo vamos a dejar a un lado y lo que seguirá será un pequeño manual de instrucciones que la verdad no será de mucha utilidad, viene en chino y no viene bien documentado. A eso le continuará un pequeño pedazo de papel que no tengo ni idea de lo que dice. Abriremos la separación superior para encontrar unos cuantos accesorios. Primeramente un cable tipo C a tipo A y que se ve de muy buena calidad. Unas teclas extra en caso de que quieras cambiar o modificar un poco la apariencia de él. Finalmente unas herramientas para retirar las teclas. Y eso será realmente todo lo que contendrá nuestra compra. Pero la verdadera estrella del espectáculo es el teclado. Así que vamos a regresar con él. Tiene un diseño muy elegante. Su case o carcasa está fabricada en un plástico negro con brillos. Se ve y se siente como un muy buen material, pero es ligero y se siente hueco. Esto te da la impresión de que es un teclado barato, pero en realidad no lo es. Siento que lo han hecho para bajar un poco el peso y que fuera más portátil, ya que se siente con una calidad de construcción muy buena. Está conformado de dos partes y su plate metálico. Es un diseño sencillo que ayuda a una estética elegante. En su parte inferior se encontrará el logo de la marca en su lateral derecho. En lo personal no me gusta que lo incluyan en general, pero en este caso no es muy invasivo y no llama mucho la atención. Así que lo dejaré pasar en esta ocasión. En la parte superior se encontrará únicamente un puerto de carga y conexión USB tipo C. Y finalmente en su parte trasera encontramos varias sorpresas, comenzando con 4 gomas antideslizantes y 2 pares de patas. Esto permite ajustar el teclado a una altura de nuestro grado y asegurar la ergonomía. Es un diseño muy inteligente que nos permite tener hasta 3 alturas diferentes. En lo personal siento que es muy excesiva la altura más alta, pero ya es cuestión de gustos. Finalmente en su parte intermedia se encontrará un switch para encender la batería interna y una pegatina con información del mismo. Es un teclado que, como les había comentado, tiene 84 teclas. Estas están en una distribución denominada como 75% ANSI.
Esto quiere decir que la mayoría de las teclas de función se encuentran en el teclado. Estas estarán en su parte superior y en su lateral derecho, a excepción de la tecla de Insert, que debemos hacer uso de ella mediante teclas de función. Pero realmente sería el único compromiso, ya que todo está aquí. Es una distribución perfecta para los que quieran cambiar de un teclado de formato completo a uno más compacto sin sacrificar funcionalidad o rapidez en su flujo de trabajo. Las teclas están fabricadas en PBT con impresión Daiso. Esta combinación nos asegura una mayor durabilidad al desgaste en el tiempo que las utilicemos. Tiene una textura mate y una tipografía muy agradable. Son cómodas, agradables al tacto y se sienten de excelente calidad. Como comparación tenemos una tecla de HyperX Pudding, una del teclado Fecker PBT y finalmente la de Laco. Y creo que la diferencia es notable. Son unas muy buenas teclas. Debajo de ellas se encontrarán los interruptores. Dentro de esta unidad encontramos los Cherry MX Brown, pero también tenemos la opción de adquirirlo en Cherry Blue y Cherry Red. Realmente serían todas las opciones. Los que tenemos aquí son interruptores táctiles, entre comillas. Requieren 55 gramos fuerza para ser accionados. Para corroborar estos datos vamos a pasar a nuestra vaga prueba de monedas de un peso de la guayaba, para ver que necesitamos aproximadamente 13 monedas de un peso que multiplicado por 3.95 gramos nos da que necesitamos de 51.35 gramos para accionar un interruptor. Ten en cuenta que esto no es una prueba profesional y solamente es para darnos una idea de la fuerza necesaria para accionar un interruptor. Dicho todo esto, vamos a pasar a la prueba de sonido del teclado. No se escuchan nada mal y la sensación de escritura es muy buena. Los estabilizadores, a pesar de ser un poco ruidosos, se sienten bien. No bailan tanto como el de otros teclados que he tenido la oportunidad de probar. Los Cherry Brown son cómodos para la escritura. Su tactilidad es notable a velocidades de escritura muy bajas. Pero ya cuando escribes a velocidades altas no vas a notar que son táctiles. Esto lo comento ya que si lo quieres comprar por su tactilidad no te vas a llevar ninguna sorpresa. La gran virtud de este teclado es que es muy bueno para tareas de oficina y de trabajo. Muchos ritmos de trabajo requieren uso constante de las teclas de función, y si vienes de estar acostumbrado a un teclado de formato completo, la curva de aprendizaje realmente será muy baja a comparación de un teclado de 60%. La gran ventaja es que vas a tener un teclado muy compacto para todas tus tareas, además de que puede entrar perfectamente dentro de una mochila. No es como que podamos salir mucho hoy en día por la pandemia, pero es algo muy bueno a considerar. Y más si a esto le agregamos su conectividad Bluetooth. No es el mejor en este aspecto, ya que tiene Bluetooth 3.0 y una batería interna de 1800 mAh. Podemos conectar hasta 3 dispositivos inalámbricos y un dispositivo por cable USB. Para cambiar entre el modo inalámbrico y el modo alámbrico, tenemos que presionar la tecla de FN más la tecla de Tab hasta que el Caps Lock comience a parpadear. Los dispositivos están indicados con la tecla de E, R y T. Para emparejar un nuevo dispositivo debemos de presionar la tecla de FN más la tecla del dispositivo que deseemos emparejar. El LED va a comenzar a parpadear más rápido indicando que está listo para ser emparejado. Para cambiar entre los dispositivos emparejados debemos de presionar la tecla de función más la tecla del dispositivo por 3 segundos. Esto no me ha gustado en lo absoluto y lo hicieron totalmente al revés de como realmente se debe de hacer en un teclado normal. Puedo asegurar que el usuario que vaya a utilizar esta función se va a equivocar sí o sí. La conexión Bluetooth no es la mejor.
Tuve unos cuantos problemas para reconectar los dispositivos y de vez en cuando un ligero retraso cuando escribía. Es funcional cuando queremos hacer un trabajo de oficina, como escribir documentos, pero yo no lo recomendaría para tareas como gaming. Hablando de esta actividad, es una experiencia muy buena, siempre y cuando lo utilicemos mediante su conexión de cable. Su tamaño reducido nos permite tener una mayor área para nuestro mouse, los interruptores se sienten muy cómodos y nunca me fallaron en una pulsación. Es una experiencia muy buena para todo este tipo de juegos y actividades. A diferencia de otros teclados, este no tiene ningún tipo de iluminación. Ya sé que se van a entristecer porque no tiene esos kilos de RGB que nos van a dar más FPS en nuestros juegos, pero es que realmente es un teclado enfocado a ser algo más elegante y discreto. En lo personal, no me molesta que no tenga iluminación, pero lo comento ya que va a ser un gran inconveniente para muchos gamers o posibles compradores. Lo que sí tenemos son algunas teclas de función multimedia. Con Fn más F1 a F8 podemos hacer control de la música, abrir nuestro correo, navegador o algún favorito. Con función más M punto y coma podemos bajar, subir o mutear el volumen del PC. Finalmente con función más C podemos abrir la calculadora. Que bueno, son teclas que son de mucha utilidad y se agradece su inclusión. Finalmente lo que les puedo decir de él es que me ha encantado la calidad del producto. Al inicio estaba un poco decepcionado con esa espinita de que no era de la mejor calidad, porque al sacarlo de la caja lo sentí hueco y ligero, lo que me dio una impresión de que pues era un mal teclado, pero tras usarlo durante unas cuantas semanas me di cuenta que no era el caso. Las teclas son muy buenas, los interruptores también. Su pequeño tamaño lo hace muy cómodo para cualquier ambiente de trabajo y para ser transportado. Es un producto de muy buena calidad, se siente la construcción muy buena y creo que vale totalmente la pena lo que cuesta. No lleva tiempo acostumbrarse a esta distribución e integrarla a tu ritmo de trabajo. Si esto es lo que estás buscando, será una excelente compra. No creo que te vayas a arrepentir, pero si quieres algo más gamer o con RGB y no te importan las teclas de función, creo que los teclados de 60% son para ti. ¿Lo comprarían ustedes? Déjenme saber sus opiniones en la sección de los comentarios. Ya saben dejar un buen me gusta y suscribirse dando clic por aquí, además de darle clic en la campanita para ser notificado de mis futuros videos. Antes de que se vayan les voy a dejar uno de mis últimos videos por aquí arribita. Gracias por haber estado por aquí y nos vemos hasta el próximo video.